ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay wita alawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di analiday ka, anak. Mano apagadalan tinapanak, ngamawan bakanti apangisuruan, nanang. Anya ngay nga rod, anak ko. Adan to siguro, Kinid daw ko kanya Auntie Rosa, nga ibaga na iji anak na atulungan nak nga agabrod. Awan latamot, nanang. Dumteng tulat ti swerte, anak ko. Barang no ada masarakan ni Gayom Ellen nga employer ko iji Hong Kong. Sapay kumaang nga rod. Nagrigat ti agbirok iti trabaho dito nanang. Oh, Ellen, nakaawag ka mat. Kumusta? Adan employer mo, Gayam. Tulungan na kakano kadagiti papeles mo. Tapno makaumay ka adagos dito Hong Kong. Ay, agyaman ak unay Gayam. Makaumayak matlaangan dita. Awan ngamin bakante apagisuruan dito Isungarod nga imayak mo't ditoy, tanarigat ti agbirok iti trabaho dita. Maestra ak ngagpaiso dita, ngam awan mo't pangisuruak. Kanayon tantong agkita, no makaumayak mo't dita. Lakit di agayam, saan taunay ang mailiw dita? Wen agayam. Sika ka di daytan, Ellen. Simbang petkan manipod abroad. Wala na, siyak day to Saan ko nga imbagbaga ti isa sangpet ko tapno sorpresa. Amo ka din ni Cynthia nga anak ko simbang pet ka. Saan pa'y nana? Iso ama panak iji balayo ta sorpresa. Mas daaw lakit di ti anak ko no makita na ka balasang. Sigsigaan na ka. Nakasaga na gaya man ti passport ng visa na. Wala na. O sige nga rod, tama panak iji balayo. Gayam ti employer ko ti employer na iji Hong Kong, nana. Nagbe, ti panangipagnayo iti papeles yo at direct hiring ti napasamak. Wala na. Idi nagpasapol iti domestic helper ti gayam ti employer ko. Ni Cynthia Adagos ti inrekomenda. Imbaglakit din ata ti anak ko ti inrekomendam. Wala na. Pilipino matlaang apada tayo ti amo na. Ngum inchik laang ti inana. Di mo pa yung bagbaga sumangpot ka, Gayam. Kayat ka ngamin sorpresaan, Gayam. Manipod pa idi, nalaing ka amang sorpresa. May mayat ko mano imbagam asumangpot ka, tapno nagsagana ak kumamot Anya kumangay ti saganam, Gayam. Ayun, Gayam, basit laang tinted a bakasyon ko. Ay, kita man Gayam ti plane ticket mo. Barang agpada nga aldaw kan eroplano ti pagluganan ta at tumayab. Mabitlaan nga rod, tayo nakalaan. At ti plane ticket ko, Gayam. Nan, kita agman. Oh, agpada nga agpaiso. Agkuyog ta nga agflight, Gayam. Ayun na, nagsaya atan, tapno adda kadwak. Nay, at damit gayam balikbayan dito'y balay. Ayan nga iti pasarabo ti balikbayan, Ni tatang mat, kababain mo't ka ni Ellen. Ay, adda gayam chocolate di talamisaan, tata. Nalipatak mo't nga imbaga. Imparabaw ko itay. Kung nagtumat nga da, sapay nagrawit ni Cynthia iti chocolate. Balasang kao. Awan lat arak nga street side nga inyawid ba? Ay, awan tata. Chocolates lang tinyawid ko. Pasensya mo ni tatang ko ganyam. Nabartek man ngaminan ka. Ay, uray nabarte ka ka. Tawan mo't dakas ngar aramida. Di ka laagbaen? Arakit din ting kadamdamagan iti sa nga ilay. Anya ko mati kababay niti panagdamag kaw, Tiagtakaw ati rumbang nga ibain. Tinulungan na lang arudan ti anak ta. Naibirukan na iti employer na. Ay, wen gayam.
Imbag no naanos matlang. Tiagbalin nga, amo ni Cynthia jay. Di kumamat agparano di ti arak Ay, agtal na ka, mamat. Ay, takot arak ti adda di tapanunot mo. Nabartek ka mga minang kat. Hey! Saan ka man na sumanao no kastoya na bartekak? Mga no si ka ti pagbabartekak na. Ay, panawang ka man laangan. Ay. Ang kanas ko makisarsarita iti nabartek. Nakabakasyon mo't gaya man iti pagilyan dati katulong mo. Wen, 15 days lang tinted ko a bakasyon na. Katinton sumangpet, kadwa na siguro tinrekomenda na akatulong mo. Siguro, tanalpas mo ti papeles na. Nakitak ti picture na, kat napintas a babae. Naggraduar ka no gayam iti kina maestra. Ngam kayat dati agbalin akatulong ditoy. Nababa ka nung amin ti sweldo ti maestra ijay. Ay, un gayam. Awan ka di plano mga sawa, gayam. Lumaklakay kan. Tikayat ko a babae. Jay san nga isi tugit mo ta. Jak kayat jay isupay ti umuna amang ipakita iti motibo. Kadag ito'y akan ito, nang runa no marigrigat. Nubak nang ti agaram, mapasungbat mo adagos. Banagajak kayat. Tikayat ko kat ayatan na. Sana gapo iti kinabak nang ko. Isugayam analakayan ka abaro. Manipod nag-break kayo iti kayan ayat mo. Di ka moten nakirelasyon pa eh. Kasano ka di ang among ti agbalin nga employer ko? Gayam ti employer ko. Baro, agtawon iti 30. Ha? Dua kami kadilaang nga agnaed iti may sa balay? Adda ubing akaanakan na. Ulila ti ubing, anak ti kabsat na, ngam na tayon. Iso ti aywanam. Saan nga taabastos da dya lalaki? Nakita ko ang tagayam ti amok ni Sir Oscar. Panagkita kat na singpet mat. No saan ana singpet, apay nga iyalaan na ti ubing iti yaya. Anya ti trabaho ni Sir Oscar? Negosyante da adwakin ni Sir Mark. Iso na laang, taman mano nga umisem. Natalgadak nga tamot laang ijay? Gayam? Nangekaw ti sarita nyo iti gayem mau. Amangan no maisagmak ka iti employer mau. Numadlaw ko ama diti aramid na. Pumanawak adagos iti balay na, tatang. Apay, kaskarina ti pumanaw iti balay ti amaw. No adda ka ni di sa bali a pagilyan. Kunamot ni Ellen, nasingpot kanumot, tatang. Mga no nasingpet lang no nakaturag. Diyak ipalubos a pagaramidan nak iti dakas, tatang. Amok samot ti agkarate. Nadala ko mga rod agkasapulan iti lady driver. May mayat pay ko ma. No apay nga manugot ka nga iti awis ni Ellen. No di ka mo't sigurado no natalgad ka ijay. Nagrigat mo't kami ti agbirok iti pagisuruan dito'y, tata. Dabag ko nga gabrod ka na. Pudno ka day. Apay ka di, auntie. May mayat no saan kan nga agabrod. Maestra ka. Apay asaan aditoy ti pagbiro kam iti trabaho. Awan ti bakante a trabaho dito'y, auntie. Nagadu kami a nagturpos. Awan mo ti bakante a pangisuruan. Addan to ngam numapan ka ijay adayaw. Natalgad ka di ijay. No kumamot tulungan nak ti kasinsin ko. Tamapanak mo't ijayan na. Saan mo't? Tanabayagan nga da ijay. Ngam sabali mo't ti alaan na. Saan mo't asya? Ti ka di anak ko, ti dakdaka matam. Lading itak, auntie, ngam pudno mo't ti bagbaga. Anya ka di man ti imay imbaga ni Antem Rosa. Imay na imbaga, asa anak ka nung agabrod, nanang. Ay, jak madam mo iti dayjay nga Antem. Kayat na kati pamilya na lang tagprogreso. Apay ka di akas di ni auntie, nanang. Ampun dananang ni Antem Arosa. Nasakit tinakam na, idinaamuan na nga ampon. Apay adi na kayat nga agprogreso tayo mat. Impatawid dananang kanyak daytoy balay. Basbaset tinaga nga intedaken kwa na. Dayjay siguro ati makagapaw.
Anya kumangay ti basolyo iti day tananang. Kasta ti panagpampanunot ti tao anak kiting, ti panagpampanunot na. Ay, panagkunak. Apal adakas ti kasta, nanang. Inton addan di Filipina ayayam. Saan ka na mabalin nga isurot iti papanak, ha? Pada tayo ka di a Pilipino ti umay ayayak, uncle? Wen, iha. Kaduan na ka amapan iti pagadalan. Isunto ti kaduam nga agawid. Saan na siya tamakumikumak iti negosyo? Nasingpat to nga ta, uncle? Ay ket no saan na nasingpet? Ma-terminate. Sukatan nyo iti sa bali? Kasta ti rumbang iti saan na nasingpet ayaya. Diyay na o ti ayayak. Nakaungungot. Saan ngamin apada a Pinay? Isungarod atin terminate ta tanaungot ako nam. Kanayon naka ako silapan. Imbag ta nasabat ka, manang. Sana kon amapan iya balayo. Apay ka day, anya ti ibagam. Nadamag ko ang lalaki ka no ti employer ni Cynthia. Anya itano lalaki. Sana bali ata nasingpet ka no, mate. Kasano nulukwan ti amo na. Amumutan ti taga sa bali a paghilyan. Ikararaglaengen iti apo, nga iso ti mang tarabay kan kwa na ijay. Mabalin na ba't ti agsukat iti employer no mada iti ugali na. Ay na, no siya klamay sa. Saan nyo laengen a patuluyan? Apay nga rod a pinag-abroad mo ti anak mau. Saan mo ngam mo ti employer na? Adda ka digura ni Nana Rosa kan ka, gayam? Ay, diyak man maawatan ni Auntie Rosa. Adamot anak na ija abroad. Oh, matlagayam. Apay akasla di na kayat nga abroad ka. Imbagak idi atulungan na. Sa bali mo ti tinulungan na. Itataam muna ang mapanak. Ibagamot ka ni nanang na asa anak kanun amapmapan. Nagdamag ngamin kanyak. Idi imbagak a Pilipino matla ang employer mo. Madimot tanti sa una. Madlaw nga rod asan na kayat alumungaw kami itirigat. Iso asabali ti tinulungan da, idi nagpatulong ka. Kasta nga rod gayam. Imbagpay kan ka ta tinulungan na. Sa bagay, numaminsan, adda kabagyan adi nakakayat atulungan. Pudno day tagayam. Anya nga rod. No iso ti pagragsakan na, di bayam laengan. Dandanin sumangpet ni Ellen akatulong ko. Kadwa na ti agbalin ayaya ti kanakam. Nasayat mo tapno makaginawa kon. Diyak unay makapanaw dito'y balay tawan kadwa ni Lenny. Pasaray kumuyog kan o adda papanam. Una nga rod. Siyak lang hamin ti kabagyan na mga asikaso kan kwa na. Ay, gayam. Adday balakad ko kan ka. Anya nga tanwar mong tutiyaya na. Naibaga ni Ellen ang maestra. Napintas ka no. Kasta mo tinakitak itiladawan na. Apay ko mga armak, no saan ko pa'y ngamam mo. Ang mga nukas itisigod akaayan ayat ko ang nagulib. No agyan kan kay ti sumagmamano abulan, makitam ti kababalin kan ugali na. Ay na, ikatam ko matiguram kadagiti babae. Tasaandang agpapada. Depende. Ngam kagurak ti asino man amang ipakita iti motibo kanya. Addatan dito yung Hong Kong. Umay naksabten ti amo. Kasi ka, umay nakamatsabten ti employer mo. Kaslag nervyosak pa'y din. Nasingpot nga tatiagbalin nga amok. Oh, gayam. Makitam ka diti do alalaki asumungan. Jay, ada kadwa na nga ubing ti maysa? Wan, iso. Jay mo't ubing akadwa na ti aywanam. Nagtaor mo tunday ta lalaki. Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Dagitadan! Umasidagdan! Nagtaor mo tunday ta lalaki? Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Dagitadan! Umasidagdan! Sika ti... Isu ka di tiyaya ni Lenny? Wan, sir.
Anya ka di tinakaskas daaw. Anya ngay, bro. Isuti na isang ratayaya ti kaanakam. Sige, intayon ni Jelugan. Ada pa importante apapanak. Uncle, orayan na kami. Sige, darasan nyo. Anya mo tan, nagbastos mo tan dahil alalaki. Awanan modo, sapay gwapo. Sika ka din ni Lenny? Ha? Kasano nga mong tinagan ko, Yaya? Imbaga kanyak ni Ellen. Amamong ka din ni Ellen? Uwan, Yaya. Katulong tigayam ni Uncle. Apay akas lang makaungot itay ni Uncle mo iti airport. Joke mo, Yaya. Saan mat akas day kada kami iti driver? No, ada driver yo. Apay ani Uncle mo ti may simabat iti airport. Inawis ngamin ni Uncle Mark, Yaya. Kimoyo kakmat. Kaya't ko dagpasyar iti airport. Nakasangpot tayo, Yaya. Bumaba kayong tadapay papanak. Lenny, isurom ti kwarto ti servant. Owan, Uncle. Intan iti unig ti balay, Yaya. Mabayag ka din ni Uncle mo iti papanan na? No ada papanan ni Uncle. Sumangpot, sakbay arumabii, Yaya. Kasta ka di? Saan ka di ang naungat ni Uncle mo? Saan mo, Yaya? Diyak mawatan no apay akas lama di ti aldaw na ita. Mas daawak, ta'i di nakita nak. Kasla nagrupangat. Nagkikita kayo kadi idin, Yaya? Saan mo? Itaaklaan nga umay dito'y Hong Kong. Ay, kasta ka di? Namin ado ka no anapat ni Uncle EJ Pilipinas. Kadwa na ide ti amana. Ayan marog ti amana itan. Awanan ayaya. Ada ka nun iti sidong ti apo. Kuna ni Uncle. Apa yan, bro? Pinanawam ti kabarbaro ayaya ti kaanakam? Saan ka di arumbang akasaritam? Abay kasti bro. May palagip kanyak tinagulip asigod akaayan ayat ko. Ay na, saan ko mga iso ti pangidas alam iti guram iti sigud akaayan ayat mo? Apay ngamin akayang ingas na. Ket basol na nga rod. May palagip ti dakal adinis palko ti sigud akaayan ayat ko. Kalpasan na ket nakirelasyon iti sabali. Kwarta lagaan ti kinayat na kanyak. Agdumada, bro. Anya itayin tinagan ti kabarbaro ayayan ni Lenny. Anya nga, paisan? Nalipatak pa'y kid din tinailanad iti papeles na. Ay, nalipata mo na. Gabu iti pungtot ti takaunggam. Lipatam ngamin ang tinapalabas. Kat mga barwanan ka. Madi ngamin ti aldaw ko, hindi nakitak ti babae. Kat, binaybay ang mga isulaang ti kadwa ti ubing, ije balayo. Huwag ngagpaiso. Sapay nakalukat ti silid ko. Tinasayat. Agawid akpay. Ada kan, Uncle. Kunam nga ada papanam. Saan ka di nga imunag ti babae ti kwartak? Nakadiso ngamin dagiti kwartak ijay. Anya ti kunayo, sir? Urayaya aklaan. Adamat nagadalak. Saan nakasumrak iti kwarto ti akin kwarto? No awan pamalubos da kanyak. Nga ta? Kasta kayo ngamin na babae. Gold digger kayo. Di na kumamot itulad. No asino man ti imbagam a gold digger, sir. No adaman na nga lilaw kada kayo. Saan nga siniriban na kayo? Wano, nagkurang kayo iti panagannad. Di nakpagsawan iti kasta tasyak ti boss mo. Amo kasi ka ti boss ko, sir. Kanyaya aklaan. Ngam saan nyo kumamot nga ipabasol kanyak, ti saan ko nga inaramid. Excuse me, sir. Inakpay agdalos ije kusina. Ala, apay nga inapam ti kabarbaro ayaya, Uncle. Panagkunakot na singpot day jay. Nasingpet kunam? Nagsarsarita kami itoy. Kat nasingpot mat.
Sinagaysay, kan sinalapid na pa iti buok ko. May mayat ka no kastoy, ngam tinagulo a buok. Nagpintas ngagpaiso day tabuok mo ha? Day tati ko na, Uncle. Napananan. Diyo ka din ang agtimbaga na, amapan ka no aglinis iti kusina, Uncle. Pinanawan tang agpaiso saan analinisan ti kusina. Sinabat tamot ngamin. Iso anapan nagdalos iti kusina. Tinulungan nakpay itay anang irwar kadagiti nagsukata. Hello, Gayam. Nakaawag ka, Mat? Kumusta ka din ha? Mayat ka di lang ti boss kan ti ubing nga aywan mo? Nasingpat ti ubing. Ngam ti ulitag na, nagalas ti ugali na. Ha? Taapay Gayam. Adda ka di madi nga inaramid na? Agdwa-dwa kit din kanyak. Pagtatakawan na kit din. Anya? Adda na pukaw? Sika ti pinabasol na? Awan tinapukaw, Gayam. Ngam, dinamag na ka ni Lenny, no imunagak iti kwarto na. Taapay ka no imunag ka. Jakman amo, Gayam. Masurunak kan kwa na. Sabanin samot day tan Gayam. Anya ti kayat mo asawan? Adda pasamak akagura na paimat iti damo. Ngam idi agangay. Isudan tinagkatuluyan. Ay, paktawan. Uray na taer no mata pobre. Jakla pagan ano. Gaputa marigrigatak. Pagtatakawon nakit din. Oh, apay akinunas mo ti papel mo, Lenny. Nagrigat ti ag-drawing, Yaya. Adda homework ko. Ag-drawing ka no. Nagmadima ti drawing ko. Sige, taisuro ka nga ag-drawing. No saan mo pa nga amo ti ag-drawing? Ala, mangkita ka iti pagtuladam a conforme a drawing. Tuladak ti drawing, Yaya? Inutem nga i-sketch ti lapis. Saan mo unay nga italmag nga isurat, tapno mabalin mo lata nga i-erase no nagkamali ka. Italmad ko mat ngamin, iso nagrigat ama erase. Iso alinukot kun anti papel ko. Ad-adda saan napintas ti drawing mo, no masursuron ka, wenno awan ganas mo nga drawing. Mala, mangkita ka iti napintas a drawing, amabalin mo at tuladan. Uncle, kita ang ti drawing ko, oh. Saan ka diyan napintas? Kita man? Pudno ka di drawing mo na ito eh? Wan, Uncle. Insoro ni Yaya, no kasano ti drawing. Binantayan na ka nag-drawing. Ada nga ron, nasursurom kan ko na. Nalaing kagayam, ha? Nalaing amang isuro ni Yaya, Uncle. Numarigata na kadagiti assignments ko. Iso ti mang isuro, no saan ko nga mo. Kasta. Nagpintas ti drawing mo. San agagangay lang. Congratulations. Data, kat babaan ititulong ni Yaya. No di na insoro. Ado ko matinasayang a papel ko. Sir, nabati yu ti portfolio iti lamisaan. Amang ano inton makadanon kayo iti opisina yu, kat ibagayo nga adda na ngala. Ngam nakabawan yu matgayam. Dagiti importante pa papeles ko. Apay nagtanamitim kayo, sir. Dakas ka ditim baga? Yawat mountain na kon. Kasta ka din amapan, sir? Apay. Anya ka diti tsura? Nagsarmin kayo ka di anang ikabil iti korbata, sir? Saan ngamin nga iti tenga ti ayan tinat ti korbata yu? Sana ya? Sana ka nagsarming. Unay maten. Uncle, kunak tomat ngamin analaing ni Yaya. Bangking agpay sa ti korbata yu. Sige, indak itarimaan. Ni Yaya ati mangitarimaan, Uncle. Bayamon, Lenny. Amunan at tarimaanan. Napanan nagsarming. Yaya, kaslan daguram ka ni Uncle. Ngam,
apay nga imbagamot idibangking ti kurbata na. Binaybayam kumalatan, Rumbang laang ti inaramid ko saan ka di. Katawaan dalakit di opisina da, no bangking ti kurbata na. Adda pa nang isakit mo ka ni Uncle, Yaya. Boss ko ngamin ni uncle mo. Isa arumbang laang akitaag ti pakaibabainan na. Ay, kasta ka di, Yaya? Yaya? Mayat ko ma, no agbalin ka nga antik. Lenny, apay anay bagam ti kasta. Ngamin, awan agbayag ayaya. Diyak kayat apumanaw kan tumot, Yaya. Bro, inalam dagiti papeles. Kista nga ron nalipatak. Apay kumamalipatam ngay. Importante dagita iti meeting tayo kadagiti pada tayo a negosyante. Naimbaglangan tayong palagip ni... Dayja, babae. Agure ka man, bro. Adda ka di guram iti yaya ti kanakam? Diya mo. Ngamure kas kasano. Adamot mararamid na anasayaan. Kas kumaitian niya. Saan mo nga mo? Imawag ka din di anak mo, no kasano matani jay. Wan, nasingpat kan umat ti ubing nga itultulod na ija pagadalan. Suplado ka na ti lalaki nga amo na. Uray ano saan abastaws. Awang matimbaga na. Inton umawag. Ibaga makaratsen na ti amo na, no bastusen na. Uray saan mo nga ibaga, talaga akasta ti aramiden na. Bro, napintas ti yaya ti kanakam. Uray na pintas na mamirmiraot. Para kanyak, awan nagdumaan tibak ng kan pobre. Sa maysa, di adal ni Cynthia. Ada ka di pa nagra mo iti yaya nila ni? Napimpintas ngam ti katulong ko. Awan magdagas na. Saan ka di, bro? Kababayin nga yamam mo kadagiti pada manegosyante. Apay kumasaan. Ti kinatao na ti ramak. Saan kat ati sanikwa na? Addan sanikwa ka. Bak nangakmat. Ne, nakitsinda ka mo't gaya manang. Anya nga iti madamag. Napanmo't gaya man ni Cynthia iti Hong Kong. Nabiit pa'y anapan ading kau. Pinatuloy na latta tinapan nga uray lalaki ti amo na. Uray sa dino a lugar, ada lalaki ken adamot babae. Apay kaday, Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpet da kat masikog dagayam. masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga damat lalaki nga asawa ti amo na? Uray sa dino a lugar, ada lalaki ken adamat babae. Apay kaday? Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpet da masikog dagayam. Masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga ada lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti daduma kunakmet. Saan matkit di nga amin? Agpada nga dati anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da natalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumaabas ta agatap iti maday? Ikararag takit de, natalged da kuma. Anya ka ti manen timba gajagraraman nakabsat mao. Atapen na nga amangan kanunudakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napay tapay lati ba kasiknaran na. Saan ta bibiyangan ida? Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kidi iti anak ta. Tagpaw iti imported nga arak. Day takit pagbartag mountain nakibagbaga nga ipawit na. Ikatumkat day ta abiisyong nga agbartag. Ikatam ka iti silpo ti biyag kao. No sumardeng nga uminaw, sumardeng meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umawn.
Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay, di ka man. Kalukwan lang dayta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayak man nagpasyar iti balayo, bro. Kadamay ka. Adakan ka dayta. Agyaman nak, bro. Ket kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasarita ti yaya ni Lenny. Ni ka disintya ti makagapo? No apay nga umay ka? Huwag ko ma, bro. Dayawa ko na iti kinapintas na. Ala, Intan. Nalabit nga dadakan ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Agyaman nak, bro. Makasaritak matlangan da ayaya. Yaya ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Ay na, bro. Trabaho na lang ti yaya. At damat adal kan utak na. Sangwam ka nun ni Mark. Nagsarita kayo. Ha? Anya ko matipagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiamok. Denggam anya ti bagana. Adda ka di basol ko no. Makisarita ti gayam nyo kanyak, sir? Apayakas na masurun kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti bagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanag. Personal? Anya ko personal, sir? Anya kumatiamok dita. Anya ti at aramidam dito'y, Uncle. Dangdanggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Shh! Yung ka man yung Giselid mo. Saan ko adang-danggan niya? Saan man, Uncle? Nakita ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingat ka dito'y, Uncle. Naira na lang adak dito'y. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, Uncle? Intangarod man iti kusina. Kaya't ko ti agmerienda. Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalad. Naimas ngamin day jay. Sigurado ka, naimas day ta salad. Uwan, Uncle. Inaramid ni Yaya. Inkabil na ijay ref. Itata na ramanam. Saan ka di naimas, Uncle? Sana naimas, tinaramid na. Saan naimas ko nam? Ngam papel ka matapapol. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, Uncle. Basta idiri naman akit naimas mat. Oh, kaan ka mat akaan, Uncle. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Adamot amo tidang nga. Ay, saan adang nga ni Yaya, Uncle? Nasingpat mat, kanalaing pay. Uncle, diyak kayat apumanaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, Uncle. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Uncle, diyak kayat ama terminate ni Yaya Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kan kuana. Apay ko maasumurotak kan kuana, sir. Saan mo't nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisarsarita kan kuana. Alangan mo't anak kami suota ka makisarita, sir. Rinespeto ka, tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan? Naragsak ka makisarsarita kan kuana, gapo tabak nang? Sir, apay ka di akas na kayo. Saan asyak tinangawis kan kuana nga umay ditoy? Da kayo tinangisangpet kan nang bilin akasangok. Isuti nang ibagang umay. Kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso a tao akmat ang nakisango. Ngam, adda saan ang makaaw-awat akasla saan a tao. Excuse me. Inakaramidon ti trabaho, sir. Apay anasaktanak. Idi nakitak anaragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka matgayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko la kumakaratsyan di boss ko, inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na dito'y ti boss mo. Binilin na ang makisango kan kuana. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa na kit din. Ay, makapasuron.
Apay mo't anapan ni Sir Mark dit, ha? Nakisarsarita laang mat. Kan, imbaga na anapintasak ka no. Amangan mo't no agdoyos ti boss ko kan ka, gayam. Nagbak ng tibos mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laang. Lakay abaro ti boss ko. At napairik na nga agayat, gayam. Apay nga rod, asaan asika ti Arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso, gayam. No si kangay ti kayat na. O sige, gayam, tani, ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko anasaya at tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak, bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amang ano nasaktan mat kadagiti panagsasao. Isuasaan ang nasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kosta nga ta? Nunaduma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat bro. Numaminsan, ti pananginsulto kat mang tadsakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malabdan nunaduma. Mabalin abo nga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagek. Awan ka di amom akaayan-ayat ni Cynthia? Ti ammo kat ado tinagar-aram kan kuan ay di, sir. Ngam awan sinungbatan na, taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho ka no may sakbay amak ti ayan-ayat. Kayat ko ngamin ang makamove on ti gayam ko. Gapu iti naramid ti sigod akaayan-ayat na. Ha? Anya ti naramid ti kaayan-ayat na, sir? Inted amin ni Oscar akid dawon day di a babae. Naduktalan na laengen, nga inaramat da laeng, tapno makaala da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae, anak kaana iti dakkel agatan, sir? Wen, timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo, tanagtalak unay ni Oscar. Ay, ugayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia, dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga umawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mat dayjay. Ti ko nayo, saan kayo pa'y nakaturog? Taim minom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka kadagos Iswa na panak pa iminom iti tsanggay. Saan kayo unay nga umininom iti arak, tatang? Ang mga makaala kayo iti sakit yo. Nagado ti ubeng siyak asan nga umininom iti arak. Ang mapay nga dadan iti unag ti daga. Awan dat diyo may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam. Ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, dya impawit ko. Ada di arak nga impawit mo, anak. Di important ko ma. Awan, tatang. Pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Naturo ka nga roday. Ingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauman na, iti sangger ataaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. At daya sabali nga arak. Saan ko adamdamaga no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Jaske da ita nga arak. Ay sana jaske ti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta? Dandanin to pa di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na. Diwer-diwer pa iti panagnam kasano asaranta. Ayong kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta igatangan na kiti arak.
Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kin ni sir, tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kan kaan, tanasingpit di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kaslada ka na yun, kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay ti panakano ko na. Unamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kano amin akinid daw ti babae. Ngam saan anapudno di babae. Inaramat na laang ti boss mo. Kasta ka di? Na-trauma nga ron. Iso apagaropon na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa, kat kaing-ingas mo kano ti babae. Anya? Iso matlagayam. Asya kon, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Ni ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay ng am mo. Gaputa da kwarta na. Sa anak arupat kwarta, sir. Kan narwamak iti rigat. Numarigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam ayak. Nga ta? Ti marigrigat, nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnamay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya, kat nagbanugak. Saan ko adinawat? Naggapo ka mo't di taremitan center. Adda ka di enroar mo di tama nang. Hey, adama basait. Imbag ka no pagpatarimaan iti balay, ta medyo narukupan ti balay. Narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko, tabinukudam. Naggiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka, nga da iti walang amabisbisen, ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakamaw, tadi da inted ken ka ti balay. Rumbang kumaan naggudwaan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw. Imbag ta pinidot da ka, pay dagiti dadakkel ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.